Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр объекттӕ та арӕзт цӕудзысты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ӕдӕппӕт сты 24. Республикӕйы столицӕйӕ дарддӕр ма социалон объекттӕ араздзысты районты дӕр. Кӕронмӕ фӕуыдзысты Уанат-Цхинвалы донуадзӕн хаххы арӕзтад дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Ӕрӕвнӕлдтой ацы аз инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнынмӕ, уый фӕлгӕтты ӕдӕппӕтӕй хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуа дыууын цыппар мадзалы. Уыдон 13 сты ног объектты арӕзтад, иннӕтӕ та ацӕугӕ азы сӕ арӕзтад кӕмӕн нӕ фӕцис ӕмӕ ацы аз дарддӕр дӕр кӕй араздзысты, ахӕмтӕ. Ацы аз горӕты уынгтӕй хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн авд фыццаградон ивд ӕрцӕудзысты зӕххы бын инженерон хызӕгтӕ. Азы кӕронмӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты Саулохты Мухтар, Едысы, Мирна, Санахъойы фырты, Плехановы ӕмӕ Нарты уынгтӕ, афтӕ ма Владимир Путины уынджы кӕрон дӕр. По этим улицам, как и в предыдущие годы, будет проведен полный комплекс реконструкции инженерных сетей и будет проведено комплексное благоустройство. Ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты горӕт Къуайсамӕ Дзауы поселочы фӕндӕгтӕ. Дзауы поселочы Ирыстоны хъайтар Санахъоты Геннадийы номыл уынг цалцӕггонд никуы уыд ӕмӕ ис мӕгуырау уавӕры. Цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты мыййаг профилон ведомствомӕ, фӕлӕ фарста скъуыддзаг кӕнын ӕмӕ уынг хӕрзарӕзт скӕнын бантысдзӕн ӕрмӕстдӕр ацы аз. Самая длинная улица в поселке Джава, это та, которая идет по той стороне Ушфорса Хонычи, или улица Санакоева, она состоит из нескольких частей. Она будет сделана, заасфальтирована, благоустроена, с освещением там и так далее. И будет благоустроена улица Ленина в городе Квайса. Куыстытӕ ӕппӕт гуырахстӕй цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ноджыдӕр ма иу объект Гуфта Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтады фӕдыл. Фӕндагӕн ӕнӕхъӕнӕй ӕрцыд асфальтгонд, арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд ӕрцыд цалдӕр хиды. Завершение работ по автодороге Гуфта-Квайса, третий этап, там по обустройству, установка знаков, вот, и ряд других работ. В районе Квайсы завершается в текущем году строительство мостового перехода через реку Джоджура, это усиление поселка Киров. Вот. Там тоже работы ведутся по устройству этого моста, по устройству проезжей части. Она будет заасфальтирована тоже в ближайшее время. Республикӕйы дарддӕр дӕр арӕзт цӕуынц социалон цӕрӕнӕттӕ. Ацӕугӕ аз йӕ арӕзтадмӕ кӕмӕн ӕрӕвнӕлдтой, ахӕм объекттыл куыст тесты сӕ тӕмӕны. Ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты горӕт ӕмӕ республикӕйы районты ног бирӕфатерон бӕстыхӕйттӕ аразынмӕ дӕр. Продолжается строительство 75-квартирных домов в городе Цхинвал. Это дом героя по адресу Героев 118, который завершается в текущем году строительством. Строительство жилого дома по улице Братьев Губаевых, это там, где вот два новых корпуса, третий корпус, он тоже завершается строительство в текущем году. Продолжаются работы по строительству 75-квартирного дома по улице Остинская, это в районе текстиля, там, где происходил демонтаж железобетонных конструкций старого текстильного комбината. На этой же площадке в текущем году начинается строительство еще двух домов, примерно такого же проекта, 75-квартирных, тоже в районе улицы Осетинской. Это дом 207, корпуса 1, 2, 3. То есть один из корпусов продолжается строительство, два начинаются строиться в этом году. Вводиться они будут в следующем году. Кроме того, продолжается строительство 18-квартирных жилых домов в районах республики. Это два 18-квартирных дома в поселке Джава. Там работы ведутся. И строительство такого же 18-квартирного дома в поселке Знаур. Ацы аз арӕзтадон куыстытӕ фӕуыдзысты Уанат-Цхинвалмӕ донуадзӕны хаххыл дӕр. Объект эксплуатацимӕ раттыны фӕстӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн горӕты цӕрджыты ахсджиаг проблемӕ нуазыны доны цухдзинады фарст. В прошлом году, к концу года, были завершены практически все работы по линейной части, тех планов, которые мы хотели достичь, то есть где-то достижение дебита этого водозаборного сооружения порядка 15 тысяч кубометров в день. Можно сказать, что мы его достигли, потому что месяц назад мониторили дебит воды, который сейчас есть, и он составлял где-то порядка 13 тысяч кубометров. То есть в это время года уровень небольшой бывает. В другие периоды, да, года, то есть, допустим, там в июле месяце он будет больше 15 тысяч. То есть в среднем у нас где-то, как мы планировали, получится дебит порядка 15 тысяч кубометров. Ноджыдӕр ма иу социалон нысаниуӕджы объект горӕты ӕртыккӕгӕм скъолайы бӕстыхай эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ног ахуыры азы райдианмӕ. Ӕппӕт гуырахстӕй куыст цӕуы ахуырадон корпус саразыныл. Бӕстыхай арӕзт цӕуы 200 ахуыргӕнинагӕн. Ӕмбӕлон ахуырадон процесс уадзыны нысанӕн ахуырадон уагдоны арӕзт ӕрцӕудзӕн алы уавӕрты дӕр. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ та равдыста гимназ Альбион-ы хореографион ансамбль «Арт». Уый онлайн-форматы хайад райста дунеон фестивалы. Сӕ номертӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй сӕххӕст кодтой, уымӕ гӕсгӕ сын бар радтой Испанийы фестивалы хайад райсынӕн. Гимнази Альбион-ы хореографион ансамбль «Арт» хайад райста ӕхсӕнадӕмон фестиваль Folk International Festival 2021-ы. Фестиваль уагъд цыд онлайн-хуызы. Хуссарирыстойнаг хайадисджытӕ сӕххӕст кодтой дыууӕ кафты Хонгӕ ӕмӕ Къӕйтӕй Симӕн. Дыууӕ номыры дӕр фольклорон фестивалы бацахстой фыццаг бынӕттӕ. До прямого эфира они нам прислали опять-таки на электронную почту, что есть специальная премия «Народное мнение». А для этого нужно было принять участие в голосовании и, значит, сколько просмотров и лайков. Естественно, мы всем своим родственникам сказали, что вот такая премия идет. И выражаем опять-таки большую благодарность, что все нас и поддержали. И было очень много тех, которые не из Южной Осетии были, очень с разных стран смотрели, потому что это международный фестиваль был. Вот. И вот по мнению народа мы победителями стали. Вот. Отдельно нас оценивали жюри. Там были знаменитые хореографы тоже, музыканты. Вот. И когда в прямой эфир я вышла, мне, конечно, было очень волнительно. И оглашают результаты лауреатов третьей степени. Нас там нету, лауреатов второй степени, нас там нету. И тут вдруг лауреаты первой степени. Конечно, волнение зашкаливало только так, потому что наш балл был 99,5%. Вот так. Хуссар Ирыстонӕй дарддӕр ма фестивалы хайад райстой Уӕрӕсе, Казахстан, Болгари ӕмӕ Азербайджаны минӕвӕрттӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон фольклорон фестивалы жюрийы уӕнгтӕ дӕр кӕй уыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Конкурсон программӕйы уыд алыхуызон номинацитӕ: кафт, вокал, сценӕйы хъазт ӕмӕ ӕндӕртӕ. На мою электронную почту пришло приглашение из Италии, где проводился конкурс, значит, назывался конкурс Folk International. И надо было представить 2-3 танца. Там был и вокал, там и было сценическое мастерство. Конечно, мы могли и в вокале принять участие, но я опять-таки повторяю, что была пандемия, было очень сложно вот войти в роль и представить достойно. Мы решили с ребятами, поговорили, переговорили и решили все-таки мы принять участие в нем. Очень мало времени было, подготовили за 3 дня наши 2 танца, это парный плавный и хонга. Засняли. Благодарность я большую выражаю Элле Авагимовой, которая согласилась снимать нас. Вот. И очень большую благодарность выражаю Кристине Гаглоевой, которая нам помогла с формами, потому что ребята у нас уже выросли, и форма им стала маленькая. Вот мы засняли, 2-3 раза дубли сделали, и получилось то, что получилось. Мы послали, подали заявку, потом послали свое видео. Значит, организаторы одобрили, потому что они могли не согласиться с этим, потому что формат мог бы не соответствовать или как-то там какие-то их нюансы. И в течение 7 дней, значит, нам уже сказали результат. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ хореограф Дзабиты Екатерина куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фестивалы конкурсантты ӕмвӕзад уыд бӕрзонд. Куыд фестивалы уӕлахиздзау, афтӕ гимнази Альбион-ы хореографион ансамбль «Арт» июны мӕйы кӕрон хайад райсдзӕн Испанийы фестивалы. Мы выиграли, значит, как лауреаты, мы выиграли 50-процентную скидку на участие в фестивале, а как обладатели премии «Народное мнение» мы выиграли бесплатное участие на этом конкурсе. Помимо этого мы, значит, включены в программу открытия этого фестиваля. Фестиваль проходил в Италии, а конкурс будет сейчас проходить в Испании. Гимнази Альбионы хореографион ансамбль «Арт» фыццаг хатт хайад нӕ исы аивадон конкурсты, фӕлӕ уӕддӕр тыхстысты, иуӕй уый тыххӕй ӕмӕ сын конкурсы жюриимӕ комкоммӕ бастдзинад кӕй нӕ уыд, уымӕй, иннӕмӕй та фестивалы формат онлайн хуызы кӕй уыд, уый сӕм ӕвзӕрын кодта фылдӕр бӕрндзинад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр нӕ куы базыдта ӕмӕ ахӕм конкурсы хайад райсдзыстӕм, уӕд алчидӕр тынг цин кодта. Фӕлӕ нын рӕстӕг уыдис цъус ӕмӕ иуылдӕр нӕ тыхтӕ радтам уымӕ, цӕмӕй рамбулӕм, дзӕбӕх акафӕм ӕмӕ нӕхи равдисӕм. Это был наш первый такой конкурс, на который мы отправили именно видео. Раньше же мы выступали для зрителя, то есть это было прямо здесь и сейчас, и здесь и сейчас ты выкладываешься на все 100 для своего зрителя. Та энергетика, и вот, которая бывает в зале во время выступления, та поддержка, которую ты получаешь от зрителя, всего этого не бывает во время того, как ты снимаешь на камеру, у тебя там есть несколько дублей, чтобы подправить. Всего этого не бывает. И бывает, конечно, немного сложно и волнительно, потому что ты себя со стороны как бы не ощущаешь вот эту поддержку. А так в основном для зрителя, по-моему, выступать легче, поэтому нам было намного сложнее. Ныр та гимнази Альбион-ы хореографион ансамбль Арт-ы хайадисджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног конкурсмӕ. Ныфс сӕ ис, хайад дзы кӕй райсдзысты ӕмӕ та кӕй бацахсдзысты хуыздӕр бынӕттӕ. Босин кодтам, кӕй рамбылдтам, ууыл дӕр мӕ нӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг. Йӕ хъӕлӕс нын чи радта, мӕ сӕ номинаци рамбылдта, ӕмӕ уыдонӕн стыр бузныг уӕн журӕм. Стӕй ма нӕ ис ныфс ӕмӕ нӕ президенты ӕххуысӕй ӕмӕ нӕ хицауады ӕххуысӕй нӕбӕл ис нӕ сӕххӕст кӕнджыстӕ ӕмӕ цард Испанийы мосаджыстӕм ӕмӕ равдисджыстӕм сӕрбӕрзондӕй ирон кафты мӕйдон культурӕ. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы кусы нывгӕнӕн студи, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн амонынц нывкӕныны сусӕгдзинӕдтӕ. Ахуыр кӕнынмӕ дзы цӕуынц, ацы фӕдыздӕхӕны курдиат кӕмӕ ис, ахӕм скъоладзаутӕ. Сӕ иуы тыххӕй у народон ӕрмӕг. Асай ӕмӕ дӕ ныв куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ контролировать хъуамӕ кӕнай, куыд рӕсӕджын у, передний план, задний план мӕ целиком общий хъуыддаг куыд хъуамӕ уой. Цалдӕр азы размӕ Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы байгом нывгӕнӕн студи. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Гӕбӕраты Барис. Ацы студийы ис бирӕ курдиатджын сабитӕ, фӕлӕ нӕ се хсӕнӕй рахицӕн кӕнын фӕнды ӕвзонг чызг Тараты Иренӕйы. Иренӕ ахуыр кӕны дӕсӕм къласы. Студийы архайы фӕндзӕм къласӕй фӕстӕмӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕндзӕм къласы онг нӕдӕр хатыд, ахӕм курдиат ӕм кӕй ис, фӕлӕ йын куырыхон ахуыргӕнӕг райхӕлдта йӕ мидтыхтӕ. Мӕхӕдӕг мӕхи хъӕдӕй не рбастӕн, фыццаг ме мбӕлттӕ райдыдтой ардӕм сӕн. Ма мын загътой, ма байгом и нӕуйӕ нӕ зыдтон. Ма сбастӕн ма уӕдӕй ма сӕн. Дальний родственниктӕ дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй усхаххыл сӕ тыххӕй смӕ необычный дзӕбӕх. Ма ном баззайы адӕймагы ном. Любимый мӕн Ирын недавно кӕдон сарӕзтон, уыдон уарзын фылдӕр. Уый тыххӕй ма иннӕтӕм куы бакӕсон, уӕд ӕй хатын сымӕ бирӕ фӕхуыздӕр дӕн ӕмӕ уыдон уже мӕ зӕрдӕмӕ нал ссӕуынц. Гӕбӕраты Барис куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ Ирена дисы бафтыдта, йӕ куыстытӕ сты бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ дзы сомбон рацӕудзӕн дӕсны нывгӕнӕг, зӕгъы зындгонд ахуыргӕнӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр ын тыхджын бирӕ ххуыс кӕнӕм. Чингуытӕ нӕ бирӕ-бирӕ нывгӕнджытӕ мӕн иузинад сӕвӕ ӕмӕ йӕ нывтӕ тыхджын дзӕбӕх сты абоны рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Ирена ныртӕккӕ хорз кусы. Мӕ фӕнды, цӕмӕй ацы хох адарддӕр кӕна. Мӕ мах афтӕ сараздзыстӕм, мӕ хъуамӕ баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй дзӕбӕх нывгӕнӕг рацӕуа нӕ Ирыстонӕн. Ирина зӕгъы, зӕгъгӕ йӕ фӕнды йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын республикӕйы ӕддейӕ, цӕмӕй йӕ дӕсныйад ноджы хуыздӕр райхӕла. Ӕз тынг бауарзтон ацы хъуыддаг ӕмӕ мӕ фарс лӕууынц мӕ хиуӕттӕ дӕр, зӕгъы ӕвзонг чызг. Йӕ куыстыты хсӕн уӕлдай кӕй уарзы, уыдонӕй иу у Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры байгом. Рагӕй фӕстӕмӕ театр уыдис сыгъд ӕмӕ ныггуыстой. Уӕдмӕ фӕндыд йӕ раныв кӕнын. Мӕхицӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыди, кӕй сарӕзтой ног театр, ахӕм рӕсугъд стыр. Курдиатджын чызг ӕрмӕст ныв кӕнынмӕ нӕу, йӕ ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у хӕрзӕгъдау ӕмӕ рӕвдз ахуырмӕ дӕр, у коммӕгӕс ӕмӕ уӕздан. Тараты Иринӕ у тынг зӕрдӕргъӕвд, коммӕгӕс сывӕллон. Дӕсӕм кълас ахуыр кӕны ӕмӕ йын ис ӕнтыстытӕ ӕрмӕст ныв кӕныны хаххыл нӕ, фӕлӕ ма уарзы ирон ӕвзагмӕ литературӕ, уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ, иннӕ предметтӕ дӕр, куыд йӕ бон у, афтӕ сӕ цӕсгомджынӕй архайы ӕмӕ ахуыр кӕны. Фӕлӕ ахуырӕдтийӕ у ӕгъдауджын, хистӕртӕн коммӕгӕс ӕмӕ тынг уӕздан, уӕзбын сывӕллон. Хуссар Ирыстоны зӕххыл ис бирӕ ахӕм курдиатджын кӕстӕртӕ. Алкӕцыдӕр дзы у йӕхирдыгонау хӕзна. Ахӕм фӕсивӕдӕн хъӕуы хорз фӕндаг равзарынӕн баххуыс кӕнын, цӕмӕй сомбон бӕрзӕндты хӕссой нӕ райгуырӕн Ирыстоны ном. Джиоты Оксана, Куыдзиты Азӕмӕт, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы уӕрӕхӕй нысангонд ӕрцыд сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон бон. Уагъд цыдысты алыхуызон бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Сӕ иу уыд Цхинвалы районы Тъбеты хъӕу. Сылгоймӕгты боны цытӕн Тъбеты хъӕуы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хӕццӕ райстой Цхинвалы районы культурӕйы хайады аивадон коллективтӕ ӕмӕ хицӕн зарӕггӕнджытӕ. Ирон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджыты руаджы ӕвзонг артисттӕ арфӕ ракодтой сылгоймӕгтӕн. Адӕмы зӕрдӕтӕн уӕлдай фӕндаг ссардта Хетӕгкаты Къостайы поэмӕ «Фатимӕ-йӕ скъуыддзаг Дзамболаты рыздӕхтӕй фӕстӕмӕ. Усгур Моцарт? Зындавтӕ? Нал. Еуӕй зӕгъгӕ, зӕронд лӕгӕн йӕ хъарутӕ дыккаг цӕфӕн бынтон ӕрхауд. Йӕ рӕсугъд баууӕндыди уацӕр, ӕмӕ йӕ дзырд фӕсайгӕ уӕд. Ӕгъдӕутты сӕрты моймӕ ацыд, цагъармӕ сусӕгӕй. Зӕгъ мын йӕ ном. Йӕ ном Дзамболат хуынд. Хъӕуцӕрӕг сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта культурӕйы министры хӕдивӕг Къадзты Филипп. Уый банысан кодта, нӕ царды сылгоймагӕн цы стыр нысаниуӕг ис, уый. Ӕмӕ ма бузныг загъта, концерт чи бацӕттӕ кодта, уыцы адӕмӕн. Мӕнӕн лӕгхъуамӕ рацӕуа мӕ зӕрдӕмӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ ӕви нӕ сӕрмӕ. Афтӕ мачи хъуыды кӕнӕд, мӕнӕ сценӕмӕ хъуамӕ схизон мӕ стыр сыдӕр аивад фенын. Ам ныхас стыр аивадыл нӕ сӕры. Ирын мӕнӕ Фатимайы пьесӕйы уыдис нӕ ӕви тынг сложный сыдӕр. Уымӕ мӕнӕ сценскӕ бахастой, уый мӕм мӕстыр диссаг фӕкасти. Сывӕллӕтты федтам кафгӕ. Хӕдонӕн кӕд сӕ ныййарджытӕм сты нӕ, уӕд мӕ фӕнды зӕгъын стыр уӕлдай бузныг уыдонӕн. Уӕлдай бузныг. Хӕсы сывӕллӕтты ныййарджытӕ, хӕсы сывӕллӕтты бинонтӕ сты амондджын бинонтӕ. Абон у сылгоймӕгты бон, мӕ сын арфӕ кӕнын, мӕ ус мӕ нӕниз мӕ амондджын. Мӕ сӕрды сыхы зӕры исахай. Концерты ма хайад райстой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты студенттӕ Къуылыхты Анна, Георгий Лошвили ӕмӕ арӕзтадон факультеты рауагъдон Хъодалаты Батрадз. Ирон факультеты сӕргълӕууӕг Тыбылты Инга бузныджы ныхӕстӕ загъта аивӕдты галуаны сӕргълӕууӕг Джиоты Арианнӕйӕн, сӕ спектаклы рӕстӕджы сын декорацитӕ кӕй ӕвӕрдта, уый тыххӕй. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Футболӕй нӕ республикӕйы ӕмбырдгонды хъазджытӕ Мулдарты Алексей ӕмӕ Бӕззаты Марик командӕ щит Осетийы сконды систы Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты физикон хъомылады кафедрӕйы фыццаг сӕргълӕууӕг Леонид Саблины номарӕн турниры уӕлахиздзаутӕ. Щит Осетий финалы иу-нолы хыгъдӕй фӕуӕлахиз Динамо МВД-йыл. Уый тыххӕй хъусын кӕны регион 15. Мулдарты Алексей ма нымад ӕрцыд турниры хуыздӕр хъазӕгыл дӕр. Уже заканчиваешь играть, даже еще больше хочется вот выжать из себя вот просто лимона. И мне вот приятнее вот выигрывать вот сейчас, чем я до этого вот выигрывал, много чего я выигрывал. Но вот сейчас, в старости лет, мне вдвойне приятно. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 5 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.